engka tu dua tellu yolona paddoangengnge, nomoro siddi salawa, aja lalo de tassalawa. Pa itu salawa e nabukka pintunna langi. Ya ko engka tau mello doang na de nassalawa, de natabukka pintunna langi itu. Yang kedua, engka tiaseng Ismul A'zam. Tapala mero kan? Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul. Iya ko de tapalai, salawat Ibrahimiyah tabaca katellu. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad, ibacai akkatellu, nappa to millau doang. Maka dalam satu riwayat disebutkan, maka doa orang itu akan mustajabah. Makanya dibaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Kayak dibaca. Di doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubi ala dinika wala ta'atika." Iya, biasa kapang di yang kelima ini, "Ya muqallibal qulub." Jarang dibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya, ya ko al absar itu mata batin. Jadi, ya, supaya napattettai Puang Allah Ta'ala pandangan kasyaf, itu yang dibaca. "Ya musabbital qulubi wal absar. Tsabbit qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik." Apa lagi itu? Tepa. Iya, ko de tapalai bahasa Arabna, abbicara gini, maka de po iya makkatenningi atie, tapattettekengnga teppe'e ri lalenna atikku. Nah, iya. Iyatu tau matewe, Pak, Bu, justru tembus pakkitanna. Iyatu tau matewe justru tembus parengkalinganna. Jadi, iya ko mate itu tauwe, tembus pakkitanna, tembus parengkalinganna. Makanya itu kiburu'e disebut alam barzah, selain disebut alam kubur. Itu kiburu'e dua bahasa Arabna. Iya ko makkedai alam kubur, berarti onronna inemme tauwe. Iya ko makkedai alam barzah, berarti dinding kuburan yang tembus ke alam akhirat, sekaligus tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta, setiap masuk ke dalam kuburan, pasti nabere sellengi tau matewe. Dan itu menjadi sunnah. Dianjurkan. Jadi narekko loki kiburu'e, abbere sellengi. Ucapan salam itu tidak dengan teriak. Dena to gora. Yang penting terdengar suaranya. Makanya Khalifah Umar itu wettunna nangkalinga Nabitta mabbere selleng, laloi okko sideppena kiburu'e nabbere selleng Nabitta, itu Umar napajalangi otak akkalenna. Makkeda, iya ko makkui rajanna bere sellenna Nabitta, batena mabbere sellengngi, nakko alonna kiburu'e, de nangkalinga manengngi tau matewe bere sellengngi. Nasaba iya ko itai loanna kiburu'e sibawa saddanna Nabitta, tidak mungkin suaranya sampai di ujung. Sehingga makkeda Umar napodangi Nabitta, "Ya Rasulullah, nangkalinga gaje?" Ini pertanyaannya Umar. "Nangkalinga gaje narekko ibere sellengi, ko makkuami lo bate mabbere selleng?" Aga nasa Nabitta, "He Umar, lebih tajam pendengarannya orang meninggal daripada orang hidup." Lebbi matarengngi parengkalinganna tau matewe naiya tau tuo. Cuma deni muangkalingai mappebali karena dia menjawab dengan ruhnya, bukan dengan jasadnya. Iya. Jadi, tapi maseleng matoki tu narekko to mabbere selleng okko kiburu nangka bali ni. Nah, to? Nah, iya, betul, betul, kiro. Nah, yang kalinga. Nasaba iyaro pappebalinna mappebali. Makanya makkeda Nabitta, bunyi telapak kaki. Di riwayat yang lain mengatakan bunyi sandal. Makkedaki di bunyi telapak kaki, oni pala kajena tau mangantara tau matewe setelah 40 langkah, itu masih didengar. Iya, jadi ko jokka ite na 40 na jongkana, ajena dena ni angkalinga di sandalana. Iya tau matewe nangkalinga mopa. Itu hadis sahih itu. Bahwa bunyi telapak kaki orang yang mengantar jenazah itu masih didengar. Makanya itu tau matewe, alena almarhumah, aja takkeda de natembus pakkitanna, justru tembus ke dunia. Iyanatu ampai Nabitta nalai tinroe sebagai ibarat kematian. Jadi nalai tinroe sebagai ibarat. Nasaba makkeda Nabitta, "An-naumu akhul maut." Iyatu matinro massilessurengngi sibawa amatengengnge. Bettuanna aga? Engka dua tellu agguruang okki lalenna tinroe, itu bisa menjadi pelajaran untuk orang yang meninggal. Aga iyaro, nomoro siddi. Iya ko matinroi tauwe nakatulu-tulu kan makkita. Iya ko matinroki na to katulu-tulu, ita lelo Juppandang. Kan makkita ki lettu Juppandang. Padahal kan matae tattutu to. Mata aga ipake makkita ko tekka tulu-tuluki, na irita lewe lettu Jakarta, irita lewe Juppandang, irita lewe lo bersilaturahmi sibawa tau, padahal tatutu mata. Inilah yang disebut dengan pandangan idhafi. Itu yang tembus. Yang kedua, mega tau makkeda degaga paccalla kuburu, aga icalla, aga buru. Coba bayangkan, narekko engka tau matinro nakatulu-tulu igasa, moto mapeddi maneng alelena padahal degaga peddiri. Tatulu-tuluki nalellung asu. Isenna moto puru padahal de nalari. Itu ibarat bahwa ketika ruh itu tersiksa, itu jasad bisa merasakan. Iya, gurung. Makanya ulama-ulama kita dari dulu itu mengambil kaidah simpel. Makkeda agguruiwi matewe okko tinroe. Makanya ko to matinro, pappadai narekko to melo mate. Pabbiasai aleta ri wettu melota matinro dengan kebiasaan perilaku menjelang kematian. Aga iyaro? Ajjenneki narekko meloki matinro. Itu sunnah. Iya tau madangnge tu ijenneki. Makanya ko engka tau madang ijenneki. Yang kedua, kita juga kalau dalam kesehatan, makanja narekko to minung wae jolo nappa lao liu. Kan biasa begitu. Neki matinro minung air putih. Orang yang sakarat itu juga disunnahkan diberi air. Makanya iya ko madangi tauwe talengi wae minung. Dikasih minum, namo de namega. Karena orang yang sakarat itu perjalanannya berat, makanya cepat haus. Okkoni tu nengka riwayat, walaupun ada yang pertentangkan, makkeda okkoni tu namaddeppe ibellisi, mallau lisu, tuli menawarkan air minum, tapi dengan satu syarat, dia harus kafir. Iyanatu ampai tau madangnge ipinungi. Yang ketiga, bacalah doa-doa sebelum tidur atau di saat berbaring. Iyanatu ampai narekko tolliu, ibacai kalimat, "La ilaha illallah." Iyaro itu dia ribaca ro, dengan doa sebelumnya kan. Makanya doa yang paling panjang itu kan sebelum tidur, bukan sesudah sholat. Iya ko to melo mala dasar, onronna paddoangeng kaminang malampe itu sebelum tidur. Saya pernah menemukan satu kitab, itu kalau dibaca, itu sekitar 2 jam. Doa sebelum tidur itu. Yopi di paddoangetta yang kapang bismika Allahumma ahya wa bismika amut. Doa minimalis. Padahal doa sebelum tidur itu banyak sekali, Bapak. Itu panjang sekali. Sampai zikir-zikir sebelum tidur itu. Cuma yang masyhur kita dengar itu ya itu, "Bismika Allahumma ahya wa bismika amut." Itu yang sering kita baca. Kemudian, iya tona tu ampai narekko to melo matinro, paddoangeng amateangeng mi baca. Iya ko to moto kan makkedaki, "Alhamdulillahilladzi ba'da ma amatana wa ilaihin nusur." Iya ko ipabbicarogi, "Terima kasih banyak, Puang, taparewakengnga atuo-tuongekku ri wettu puraku tapamate." Iya. Jadi, aja na HP mi patinroki, ah. Iya, mega makkokkoe, deto nakko atau berhenti, deto. Iya. Sama to. Jadi, diusahakan itu aja na iyaro HP patinroki. Zikir. Tapakanjaki sikirita. Kalimat la ilaha illallah itu bisa dibaca. Iya tona tu ampe, ada dua riwayat itu. "Man akhiru kalami la ilaha illallah fadakhalal jannah." Di riwayat yang lain mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Makanya ulama-ulama tirakat itu pattarekae, de tu na iya tu ba makkeda la ilaha illallah, nasaba memang dua hadis sana. Saya menemukan memang ada dua hadis. Satu mengatakan, "Man akhiru kalami la ilaha illallah," itu sempurna. "La ilaha illallah fadakhalal jannah." Satu hadis mengatakan, "Man akhiru kalami Allah fadakhalal jannah." Iyanatu nengka tau makkeda, "Iya ko de mulle baca la ilaha illallah," cukup mengatakan, "Allah, Allah, Allah." Ditalkinkan. Yasengnge italkinkan ilalangeng, ya. Yasengnge talkin itu ilalangengi, diajarkan, dituntun. Iya, jadi ko bicara Ogi makkedaki ilalangeng. Iya, ko bahasa Indonesia makkeda dituntun. Iya, ko bahasa Arab makkeda talkin. Iya. Makanya talkin sikir, yasengnge talkin sikir, disuruh guru bacai, nappa yaccuri. Iyana riaseng talkin. Iya ko tau madang, talkin, ibacai jolo, nappa isuro maccuriki. Apa de nakkeda Nabitta nigi-nigi tau mangkalingai la ilaha illallah namate tama suruga. Makkedani nigi-nigi bacai. Misalnya, Jaji namo akka 100 tabaca ko de nabacai tau madangnge namate, de to dijamin. Jaji tania tu idi, isuromi, tuntungi. Apa maderri takkalupa. Iyanatu nilalengeng, jaji aja takkada baca, la ilaha illallah, la ilaha aja. Tasuroi maccio, la ilaha illallah. Ya ko de nanulle baca, iyaro tasuro bani baca Allah. Aga alasanna? Saya agak sepakat. Walaupun nanti ada yang tidak sepakat. Tapi saya punya alasan. Kita itu punya alasan dalam setiap pendapat yang kita pakai. Iya ko engka tau makkeda mutlak harus nabaca la ilaha illallah. Pekkoni narekko tau madodonna. Aja kamma makkeda la ilaha nateppa leppu. Nabaca la ila, namate. Aga bettuangenna? Makkeda degaga puang. Coba. Makanya ulama kita mengatakan ambil yang simple. Cukup membaca Allah, Allah. Manessani ko Puang Allah Ta'ala, karena itu lafzul jalalah. Yang dipotong pun tetap dia yang ditunjuk. Iko makkeda, ko mutuntuni makkedani la ilaha tappa mate, jadi makkeda degaga puang, dia mate kapere itu. Ini yang menganukan. Makanya alasan ulama-ulama tarekat itu sehingga dia mengatakan, ko de, ya ko nulle mopi baca la ilaha illallah sempurna, tuntun dia. Tapi ya ko de nanulle cukup kalimat Allah. Magi na la ilaha illallah, Pak. Maka dia syahadat. Na syahada e ka mappannessa. Tania la ilaha illallah. Syahada e mappannessa asellengeng. Magi na tania asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Makkeda tau panrita pahakikie. Iya ko syahada, nakedoang mopa timu. Tapi iya ko kalimat la ilaha illallah, de nakedoangi timu, lillami napakedo. Sehingga narekko masessani tauwe de nanulle pakedoi timunna, tetap bisa berzikir. Iko makkedaki asyhadu alla, kedo tu. Kedo sumpangnge, tapi ako makkedani gare la ilaha illallah, karena dega kedo ye. Lillahi bawang. Jadi itu mudahnya diberikan oleh Allah kalimat yang tidak menggerakkan bibir, tapi cukup lidah. Bahkan namoko kaku lillata de natulle baca la ilaha illallah, akkedani Allah, Allah. Itu sudah. Jadi makanya engka ga dalilnya ro sikiri Allah, engka ayat wala zikrullah, dan zikir Allah akbar, itu besar. Kan ayat tuh, wala zikrullah akbar. Zikir Allah itu besar. Jadi namo makkedani Allah, Allah, Allah. Bahkan engka nappagguruang tau panrita pattarekae, iya ko malemma-lemmai teppe'e. Apa biasa tuh? Biasa napoleki apa itu teppe'e ka Puang Allah Ta'ala makkatenniwi. Okki lalenna atie tu nataro, iya ko nacabui, masalah. Iya ko matedde'i teppe'e makanja. Iyanatu ampe yasengnge teppe massu muttama. Niga patamai, niga passui Puang Allah Ta'ala. Jadi alena makkatenni tu oncina atie tu, makanya dibaca, "Ya muqallibal qulub, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atika." Kan iya ribaca. Di doa yang kedua, "Ya musabbital qulubi wal absar, tsabbit qulubi ala dinika wala ta'atika." Iya, biasa kapang di yang kalinga ini, "Ya muqallibal qulub." Jarang ibaca, "Ya musabbital qulubi wal absar." Iya, iya, ko al absar itu mata batin. Jadi, iya, supaya napattettai Puang Allah Ta'ala pandangan kasyaf, itu yang dibaca. "Ya musabbital qulubi wal absar. Tsabbit qulubi, tsabbit qalbi ala dinika wala ta'atik." Apa lagi itu? Depa. Iya, ko de tapa bahasa Arabna, abbicara gini, makkeda po iya makkatenningi atie, tapattettekengnga teppe'e ri lalenna atikku. Nah, iya. Minta Allah supaya diteguhkan. Apa iya ko teppe'e makanja, Pak Bu, maringang maneng tijang pakasiwiangnge. Sempajangnge malomo, passidakkae malomo. Tapi iya nataruddu teppe'e degaga. Namo ustaz, aja takkeda ustaz. Iya netu na ustaz, kongkai teppe'na, iya dega teppe'na paja ustaz. Paremang matu iya tu. Iya. Namo to paremang, kongkai teppe'na paja paremang. Mappedeceng, nasaba iya tu teppe'e nuta, iya nattama-tama teppe'e makanja. Tapi aja takkeda iya na tama teppe'na Puang Allah Ta'ala de. Iya ko makkedaki selleng berserah diri cocok. Tapi iya ko mateppe jolo-jolo. Nasaba engka sara'na yasengnge teppe, engka tanrana. Wa idza dzukirallahu wajilat qulubuhum. Yasengnge tau mateppe, iya ko iteppui asenna Puang Allah Ta'ala, tattenreng okko atinna ilaleng. Ada getaran. Iyaro gatarangnge walengngi akkalebarakeng pada ko engka kallolo na anak dara sicanring. Ina riala akkalebarakeng ro, atau engka kallolo engka anak dara napuji ladde. Naiteppu asenna iyaro anak dara tappa tasseleng tu. Wih, yanu. Iyana riaseng getaran. Itu karena cinta. Magi ro anak dara. Jadi makkiro. Jadi iyako iteppu asenna nateppa engka leng ku ilalengnge, berarti itu namanya getaran. Iyanaro nala akkalebarakeng Puang Allah Ta'ala ri lalenna Korang malebbina ro, narampe. Wa idza dzukirallahu, narekko iteppu asenna Puang Allah Ta'ala, wajilat qulubuhum, bergetar kalbunya. Makanya perpindahan gerakan dalam sholat itu pakai takbir. Sempajangnge pammulanna pakai takbir. Allahu Akbar. Azan juga diawali dengan takbir. Supaya kedoi atinna tau mateppe'e. Iya nakkeda te Allah, Allah, Allahu Akbar. Subhanallah. Na degaga kedo ku ilaleng, biasa-biasa ni. Tania apa tau mateppe'. Iya. Iyo poko makkedani te Allah, na tattenre na pole laleng engka le, berarti na tu tau mateppe'. Taparessani aleta. Dia takkeda iya na tau mateppe' na Puang Allah Ta'ala, padahal iteppu asenna Puang Allah Ta'ala de pagaga kedo, tania apa tu tau mateppe'. Nappai tau, nappai selleng. Tapi tau mateppe' mana na kapa kodi? Insya Allah. Iya. Okki tu mala dasar. Iyanatu ampai Nabitta, nattengi makkeda mateppe', tapi makkedaki selleng, berserah diri. Iyaro teppe'e Puang Allah Ta'ala, massu muttama tu. Makkedaka onna, narekko malem-malemmai seddi teppe'e, mammulai marejjing-rejjingi pakedo alewe untuk makkasiwiang, engka nappagguruang pattareka. Tau panrita pattasawu'e. Makkeda iyako to pura massempajang subuh, yakkai ulue nipaconga lokko langi'e. Jadi yakkai ulue. Tocceng ala yase, nappa ibaca dengan kalimat agak panjang kemudian tebal. Ibaca, Allah, Allah. Kemudian kita mendekatkan diri. Diulang-ulang itu sampai 21 kali. Biasa mo tacoba. Tacoba-coba, aja mo taladde'i, masih nate bali bolata. Sekami kada madani kapa bali bola maju. Itu. Jadi cukup telinga kita yang mendengarkan sambil mendekatkan diri. Allah, merasakan kehadiran Allah. Apa itu Puang Allah Ta'ala, de' to namiita. Oh, makatutu ga tau makkutana makaleleang. Naseppi carana isompa Puang Allah Ta'ala, de' nengka nirita, na de' disuruh ko mitai Puang, disuruh masompai. Makanya Allah itu tidak usah dilihat, cukup dirasakan. Iya, tarasaka bawanni kehadiranna. Katabbereki tarasakangi kehadiranna Puang Allah Ta'ala. Iya, ko serre bulu-bulutta itu tanda isyarat bahwa Allah sudah memberi informasi ke kita bahwa engkau sudah tembus takdirmu. Narekko katabbereki natakko engka leang, berarti itu sudah isyarat. Allah itu memberi beberapa isyarat ke kita. Aja natakkapejja makkeda makkui kapa modele'na ide nakko. Apa iya tapammodele itu makhluk ni. Iya ko makhluk i engkana tu pammulanna kecappana. Ide na wedding. Iya ko makkedani makkoa kapa bentukna makkoa ide, apalagi ko makkapejjangi nengka mabbintang-bintang, maridi, mapute, silallu-lallu, naseng naro kapa malaeka siba Puang, tau pusang iya tu. Itu. Iyanatu ampai nattengi Nabitta ko to massempajang itutu matae. Yattengi tutu. Pada miko to milodong dalam ilmu hikmah, ai ko pahikmah iya. Tania pahadesa. Ya ko pahikmah. Aja mututu i matammu ko milodong, ko utamanya ko miloko dalle. Supaya napasidapi ko Puang Allah Ta'ala. Mita ja tu dalle sebelum mate ko. Nah, iya. Jadi aja ni tutu, mega apa tu to milodong maka pejja-pejja, Allahumma sholli ala Muhammad. Aja, usahakangi, makanya aku buka i mata. Maka de' je ulle husue, aja agguru ini. Iya, pagguru ini ko. Biasa ya lele. Jadi, tapi de' naharang, maka kamaki de' nawedding to milodong, de'. Engkami tau panrita pahikmai makkeda, iya ko milodongi te nabukka i matanna, insya Allah napasiruntu Puang Allah Ta'ala to milodong. Akhir. Iya. Aja to sini pasulla mata. Iya, buka i mata itu doa dengan tawadu. Kemudian ya ko meki milodong, usahakan je appoji-pojiki jolo lao ri Puang Allah Ta'ala. Aja na to langsung bawang. Pada munje tu ko engka tau melo-melo minreng di, oh, maka tega cincolanna. Ko minreng di ta, mabbere sella tu maka lao, "Assalamualaikum, Bu Haji." Enre bolana sui kanja papi bolata tana nappa kuro joko-joko kue. Bunga-bungata cantikna. Wih, lemari ta je tu kinro ki melli. Wah. Nappa makkeda, "Wih, pede malolo ki je wita." Makkumoro matu maccurita-maccurita naseng kaji ro risaku melo waja de je nagenna diku bijang kawa di. Magampang massu dina ko purani nabote. Makko mati tu Puang Allah Ta'ala. Sebut dia dengan penuh kasih sayang. Idi mi popo makkatenning pintunna dalle, de tu gaga dalle ko de napole ku idi, Puang. Engka kasi atammu mangolo, Puang, penuh dengan kekurangan. Mega ji tu kasi dosaku, Puang. Loloni, talaporo memang ni aleta. Nappaki millau, malomo nalengi Puang Allah Ta'ala. Allah itu menyukai ketika dia disanjung. Aja na tappa to makkeda bang, terus pokokna kumeka maneng minum awe. Palai ko made to na manessa. Ala minum lang, minum lang. Iya nanti ampai kongkai mandi lau dona garo mangi dewa curi. Doa bersama ya, sangalewe na deto ni angkalinga sekeraga na pau. Makanya alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Ah, gitu. Engka to cappa'na bami maressa, lamau, lamau, lamau. Tapi engka to wita makmu jago, naccuri matoi, nappa nalallu bami aseng, ngam, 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 ngam. Ga ima ginte makmu tiru. Aja na to mamela, mala dasar, Bu. Bali bolata mako memang pabbotting nalao bolata engka gaga meninra nakoro batena millau talegga. Lai boleh naseng engka jelma pabbotting sangadi pile cakil pile nama lama itu ambil bakoro itu rapi itu ambil siru itu rapi cakil pile pile. Napir si si gua si dia makan gini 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 gini. Makanya kak direo bawa yolo di sekarang kompau tuh. Nah, ini makanya berdoa itu dengan suara yang lembut. De nawedding maraja ladda, de aja to nama dodo ladda. Walaupun Abu Bakar mengatakan, "Namotto atiku mini satu Puang Allah Ta'ala." Makanja tu ko nangkalinga do cili. Atau melo dong. Kecuali doa bersama, melo jamaah mangkalinga, kalau ada ladda dipake nimi. Iya. Nappa ni ko to millau dong, yakin. Tapi engka tu dua tellu pak do, yolona pak do mangibu. Nomor sidi salawat, aja lalo ni rita salawat. Pak itu salawat e nabuka pintunna langi. Ya ko engka tau millau dong, na de na salawat, de na tabbuka pintunna langi itu. Yang kedua, engka tiaseng Ismul A'zam. Tapala mero lah. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta rabbul arsyil azim. Rabbu khaliqa kulla syai. Rabbullahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Tapalai? Depa. Iya ko de tapalai, salawat Ibrahimiyah tabaca katellu. Salawat Ibrahimiyah. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama sallaita ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Wa barik ala ali Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Kama barakta ala Sayyidina Ibrahim wa ala ali Sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Ibacai akkatellu, nappa to millau doang. Maka dalam satu riwayat disebutkan, maka doa orang itu akan mustajabah. Itu salawat Ibrahimiyah, salawat paling sukku ina sanadita. Itu hadis Bukhari Muslim. Bahwa salawat yang paling sempurna adalah salawat Ibrahimiyah. Mega ko tau yang ko massempajang ina bacai. Padahal itu mestinya salawat dibaca sebelum berdoa. Ya ko makkeda wae malampe ladda si itu ustaz, engka maponco. Bismillahirrahmanirrahim, tabaca akka 19, nappaki millau doang. Sesuai dengan jumlah hurufnya. 19. Jadi, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim, bismillahirrahmanirrahim. Dibaca ke 19, nappaki millau doang. Iya. Terutama ko engka anakta masemmeng-semmeng na meloki doang ko wae, wae ipake, bacakan basmalah 19 kali, baru bacakan doa, baru talengi minum. Iya. Tapala mero bismillah ke 19 to? Iya, ko de tapala iyaro mate bawang. Mata kunru ko iya tu bismillah de tapala. Iya. Jadi, bismillah. Makanya, ulama-ulama kita dulu itu mengajarkan, Pak, itu ko paddoangeng, engka tu paddoangeng wedding langsung, Bu, engka to dipake wae. Kalau air itu perantara berkah, makkeda cocok aja dipake wae, mussiri situ maga, itu makurang baca gitu. Iya tu wae, padai akkalebarakeng, ko dalele na bicara te engka, pangka sahaba'na Nabitta nappai tellungesso tama selleng, depa ga parenta sempajang, natama selleng, napodangi Nabitta makkeda, "Wae mabela bolaku ya Rasulullah, maka kasi bela bolaku, naisseng kada kega pawettu tasiruntu, nasaba maka bela onrokku iya." Pada kapang makkeda Juppandang, apa duangngesso duampenni nalalengi nappa nadapi Mekkah. Nasa mabela bolaku na depa ga parenta sempajang. Makkada kapura naje massahada e sellenna e. Aga na wedding upigau-pigau, aga na ubaca-baca pa sellenna, apa depa ga parenta sempajang. Makkedai Nabitta, "E jolo-jolo, walekko baca, iyana mubaca he." Iyaro yalengngi okko Nabitta Suratul Fatihah. Suratul Fatihah, pitu ayat. Laibacanni okko Nabitta, italkingkanni okko Nabitta, nabacani, napala, mapparamisi ni, madeni. Siesso siwenni mallaleng, nalai wenni okko cidde kampong, naleppang mabbenni-benni, pada ro reke laona idi ko pole okko Juppandang lao ko mai. Sekitar okko ni Berru, leppang mabbenni, pa nalai wenni. Sisenna mabbenni okkoro bolana te makkutanai. Iyaro te nonroi bolana, nonroi mabbenni, makkeda, "Kenro pole?" Naseng, "Pole ka piasengnge Mekkah." Naseng, "Aga mupigau koro?" Naseng, "Pole ka siruntu engka tau okkoro nabi." Nabi asenna. Muhammad asenna. Nabi iyaro, surona Puang Allah Ta'ala. Makkeda, "Oh, pole ko koro?" Makkeda, "Pole." Teppa jala pikiranna iyona tauwe makkutanai, naseng, "We, malasa po iye kepala kampong, ko istana na malasa. Na tau pole siruntu iya koe na, nabi na, iya ko nabi tarima doanna, berarti engka barakka nalo ko nabi iye." Eloi podangngi ro to malasae makkeda, "Jolo-jolo ulo laporo." Napodangngi kada engka tau leppa mabbenni okko bolae, pole siruntu siba nabie. Matu yolli lo dodongi ko beje maga tu lasamu na pole maccanni ni je tu, sanroi burai ko na deje tu napaja. Makkedai, "Iya oliranna, iya kammapa." Nawedding yolli nyonna iya he. Lettu nyokkoro bolae, ipodanni kada, iya engka je kepala kampongnge malasa, tadodongi apa engka tu kapa talolongeng ko nabie. Makkedani ya tau yonna e. Naiwenni manaji uselleng. Aga naji ubaca. Naiwenni manaji uselleng, nateppai suro kaje doangi tau malasa. Tappa naingerrangi makkeda, "De, engka napaggurungnga Nabitta, iya Suratul Fatihah." Wah, millau di wae. Yalenni wae, nadoangi okko wae, nappa nawerru-werru. Dero naengka naipagguru makkeda okko wae, mubaca iyaro ko engka tau malasa. Alena ni ro carai, nasalengnga wae, yalenni wae, nawerru-werru, nabaca Fatihah, nappa nawerru-werru. Tawakkali lao ri Puang Allah Ta'ala, ningerrangi Nabitta wettunna ipaggurungeng ro. Nalengngi, nasuroi minungngi, we nainungngi onna tau malasae we. Okko mopi aro tudang, namoto na makkedde na tudang, manyameng-nyameng pappeneddinna. Napodangi naseng, "We, manyameng sedding, maringang aleleku, pura mudoangi bela." Bacapa ciceng. Nabacassi, nainussi, we, okko miro monro, isuroni mabbenni. Okko miro monro, nakkedde na iya tau malasae, na tana to lilliumi. Maccenneni sanro burai na de napaja lasanna. Naiya manonna tauwe buraiwe tamae sellengnge Fatihah nabacangi okko wae e, we magala. Senna ele ina madisingi ha, taddengi alasanna, napodanni ero naseng, "We, mario ladde'ka muburai, meloka malekko hadiah, engkaro bembe'ku e siwalae, ala manenni ero." Sekitar 40 bembe yalengngi. Passidakkana. Jadi yalenni, wah, mappikkiri, nasaba wedding moga yala. De' toga nahara yala, ya gaga nabi nangka, nakkeda Nabitta, "Iya mubaca, napaja lasanna te, ala ko passidakka." Nakkadai, "De' jolo-jolo, aja nawalai," nasai de', alai. Bawani, nasa de' meka jolo laporo i pemeng, rewa sikasi malalang. Nasaba wedding moga yala, makkeda iya na tamalasai pura, "De', pakkuye, iya ko de' nawedding muala, alengngi ero nabie, passidakkaku lokko nabie, bawani tu bembe'e." Nabawani, narimpani bembe'na. Mabbenni siwenni kasi okko lalengnge, sisenna engkai takkappong ke Nabitta tuda-tuda siba saba'na, makkeda Nabitta, "Magi je tu nangka bembe makaega sirotte-rotte, narimpa tauwe lokko mai." Makko macawe-macawe ni te Nabitta, "We, sahabakku, tellungessoe labe'e pura pagguru Fatihah." Makkeda Nabitta, "Maja nangka makko tu marimpa bembe?" Asa iya naji, "Ya Rasulullah, narittai ni je." Tappa makkeda lokko Nabitta, "Ya Rasulullah." Nacaritanni, engka tau malasa lao burai, Fatihah, iyami Fatihah tapaggurungangnge lao baca ko wae, lao werru-werrungngi, nainungngi. Magi nasau? Makkeda Nabitta, "We, iyatu pagguru koe pabbura memang. Pabbura memang tu. Iyatu Fatihah pabbura." Makkeda, "Tenniaki iyaro masalahna ya Rasulullah, nalengnga bembe." Tennia iyaro. Iyaro bembe wedding moga iyala. Makkedai Nabitta, "Sanro belle-bellewe lagi, mala passidakka paragi pada sanro tongeng to." Alani, alengnga sesa. Jadi, iyanaro nangkai sidakkai Nabitta kan mala alena. Okkoni mala dasar makkeda, iya ko mabbura-burai tauwe, nangka passidakka talengngi de' namarigaga. Yang penting aja na tapasa target. Makkeda lao burai moko tapi wajai 5 juta. Ah, iya. Apa mega to tu makkokkoe makkuaro? Iyani ko dottoro, silaingengngi. Apa engka tu ala operasinna, engka pabburana. Iyaro biasa napattentu makkeda, seko tu alana, seko anunna. Iyo poko paddoa-doangemmi ustaz ni, suruh ni werru-werru ni. Napa, iya ko iya apa? Na deje tu nawedding to borro. Na tania je tidi pasawi. Idi ni burai tauwe, tapi tania dipasawi. Iyana tu ampai de tu gaga napasa, taccenni ni gare ni te, Bu, aja na noko Sidrap, maccenni seluruh Sulawesi Selatan, bahkan Indonesia. Engka ga dottoro pada ki uki yolo bolana makkeda menyembuhkan segala macam penyakit. Makkedani tu mengobati. De tu ga makkeda menyembuhkan, makkedani mengobati. Iya ko loki mabbura na de nasau aja tamacai, makkeda naburai ne mami, de napasauki. Maka apa tega tolo mabbura laba ni dina 10 juta manoko ni nasa natipu dottoro e. Kada magi nasa pura na naburai na de nasa, nawasa makkeda mami dottoro e mengobati, de nakkeda menyembuhkan. Iya ko pura naburai na de nasau sabaraki. Makanya tu Pak, menu pabbura ko tu pasabaraki kagora-gorai we, naburai Pak, naburai asam urat, naburai peddi lekka, naburai peddi uttu, naburai mana memang mo, engka mi de napasaui. Itu makanya ya. Maka apa tega tau tuli salah parengkalinga, masa wa pabburanu, pabburanu cocok ni, tapi de nasau. Ini, jadi ini penting saya wasiatkan. Nasaba yang menyembuhkan itu Allah. Makanya ko to minum pabbura dibaca bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Apa lagi? Beto. Jadi aga tabaca pe ko minungi pabbura? Bismillahirrahmanirrahim. Maka nakunru. Siddingi napa? Iya ko pabbura bismillahi syafi, la syifa'u illa anta syafi. Iya ko to mitau nalasai anre, engka to tibaca, "Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis samai wa huwas samiul alim." Ko riwayat dite makkeda ibaca, tapi itu ko to melo manre, supaya de nalasai ke anre. Iya ko mitauki kolesterol ko manre bembe, iyaro tabaca. Ternyata ni male pabbura napa tabaca salawat, insyaallah. Tapi aja na mega ladde tanre. Paduppa anre, pabbura, ko cedde iya ni ko maega lasa. Pa engka tau messoni na tuli lejang mopa na tambai lasa takkale malunra-lunra. Lasa memang. Tapi de to nakko ibu-ibu ko de, menakko. Kemudian untuk keluarga almarhumah, pasengi aja tappettu tellu agaga. Nomor sidi passidekka. Tellu passidekka. Karena itu diterima selamanya. Sedekah. Iya, sedekah ki ko massumbangi tapi saya curah bani. Engka dita 10 sebbu, nangka celengang lalo tanya ke bani 5.000 rupiah untuk almarhumah, 5.000 rupiah untuk ya, itu sudah sampai. Iya. Aja na tateppui, mau de tateppui tu. Yang ko meki teppui de nomor gaga, yang penting tulle jagai uko atita, tidak ria. Sebab ya ko ria itu manrasa-rasa ki. Iya. Itu ampe ko to massumbang, tau millo, tau makkarima sumbangan, suro millo doang. Nasaba iya ko ria tau mabberewe, wedding salama gara-gara paddoangenna tau makkarima. Iya. Jadi barakna engka tau sidakkaiki, tillo doangi, eh, Puang. Apa barakka iya pabberena, tatarima malebbi pabberena, namo ria iya tu tau mabberewe, ko tillo doangi madeceng, naitarima paddoangetta, salama. Itu caranya Rasulullah menyelamatkan umatnya. Makanya itu tania iya tu tau massidakkai suro millo doang, iya tu tau mattarima. Maka apa ga tau sidakkai makkeda bang terima kasih. Isemua aga je ba aga bicara gina terima kasih. Utarimai pabbereta. Ini tu de millo doang, iya tu makkeda utarima, utarima ne manna muala nake. Iya. Iya ko makkeda kasi, pabbereta. Iya ko makkeda utarima, utarimai, utarimai pabbereta. Mestina makkedaki alhamdulillah. Nappa tillo doang. Tapabbarakkai Puang, tapassalamai, tambayangi dalle'na, lebbi megainai. Makkiro. Aja tadi coba terima kasih. Iya tona iya, iya tona maka kunru. Iya, tapakkiro. Namo caleg, namo caleg mabbere, tapi tania passogo, pabbere. Taburani caleg, passidekka gaye, makkeda passidekka, tale. Sidekka, tillo doang, mudah-mudahan hajat tana pasiruntu ke Puang Allah Taala. Iya ko makkeda aga ye, makkeda meka maleko tapi todo ka, makkeda alani gagamu. Aja, ini penting. Jadi, dia itu dilarang passidekka. Ini caleg abessaki, apa itu tau kanja, Pak Magala, massidekka. Ndi, engka tau masekke, aja ni te, namo passempajang, ko makkeda masekke, makkeda ni te passempajang bawang. Isemua sengi passempajang bawang, passempajang lasuna. Yasengnge tu bawang lasuna tu, lasuna de' gaga ise'na. Oli mi mamessa, ya pilope, oli, lope, oli, ampu mani lalenna. Jadi passempajang de' gaga gunana itu makeddi. Itu kata masih ke koe. Iya. Iya tu ko mabessaki, Bu, de' gaga. Na de' napaja narampeki tau. Iya. Iyana tu ampai Nabitta agi-agi nasu, nangka bali bolata, aya tabawang. Mannasu baleki, usahakan na megai gadurona na malawi-lawi, nangka wadiangi bali bolata, supaya magai, pattola bala. Apa iya tu kongka gaga nabbere tauwe, malunra tu yanre, nasaba purani lao doang malaeka na mabbarakka. Namo pekko bateta makanja, bateta mannasu, mannasu bale, massanggara, narekko pabberena te, ina toli malunra iya ko nabberengi tauwe, naiya kidi makkibuai, nasaba purani nillau doang malaeka. Ina tu ampai narekko najujungi tauwe, nabiccangi tauwe agagae nassidekangi, itu sudah didoakan para malaikat. Ina tu namabbarakka. Iya. Jadi magi aja takkada magi di anre na mapai maneng yanre, oh tau sekke ya tu. Ina tu ampe assidekkangi jolo, nappaki manre. Pada itu pabbalu e, mega kapa pabbalu ko. Mega pabbalu ko e. Pada mui pabbalu e, iya ko engka bunga tala pangalli langsung tassidekkang. Iyana tu yaseng mula balu. Yasengnge mula balu, iyala pangalli pammulangnge langsung yassidekkang, ititi ki ko Puang Allah Ta'ala. Nappa illau doangan na mancaji tolak bala pappasempo dalle. Iyana tu nakkada mula balu. Iyopi yasengnge mula balu, pangalli pammulangnge rakko ota nappa yassilekkang. Makkoga? Salah tareka memang. Ega. Apa to dinangkalinga minaseng mula balu, mula balu, yaleng sima. Narekko otani nappa nabbampang ko uluna, makko nappa nabbampang ko balu-baluna, nappa nasilika, oh, makkunru maneng dalle. Iya. Jadi yasengnge mula balu, pangalli pammulangngi, yala niassidekkang. Namu de niabbere maneng, misalnya 10 sabbu, yala 5 sabbu niassidekkang. Langsung yassidekkang. Jadi yakkubura memang ni celengang ko ronrota mabbalu-balu. Itu Nabi Ibrahim makkotu yakku ipalennakang anre ko benena, tuli lo sappa tau, napanre, nappa manre, onrotona naitunu ati Nabi Ibrahim, 40 essona 40 wenninna ku ilaleng api de nanre api. Magai, de namelo ati tuni anu mapaccingnge nappa tama ko watakkalena. Iyana tu ampai ya kongka pasa atau dinanre ati, makeddi-keddi te ko tilaleng. Makitu. Tacoba ni gare pake iyaro mula balu itu diassidekkang. Genna pisiula nappa ibawa lao masigi e, ibawa lao pesantren e, ibawa lao ko panti asuhan e. Genna siuleng. Iyana baluki itu naele kalisari pangalli pammulang, titip memang. Podangi Puang Allah Ta'ala, Puang, dalle pammulang engkai talenga uparewakangi wale pattolak bala pake salama, namasempo dalle. Uparewakangi. Insya Allah, degaga tau bangkero usahana ku iyatu namalkan. Itu barakka'na sengi mula balu. Yo pidi mula baletta, ya bampammi ko balu-balu, makko nappa rekko ota nappa ya cilikeng. Ga macipini ma dalle. Pura sitalleppi tacipisi. Ga. Kemudian, itu tadi sedekah, kita sedekah. Makanja tu ko wakaf, Pak. Ko engka masigi macawe ibangun, tausahakan. Anu tu makanja to ko to mate, Pak. Sajadah imam. No? Kalian sujada, niatkan wakafnya untuk almarhumah. Sujada imam, atau sujada mompa-ompa. Apa de nengka nalobbangi tonrong imang ko massempajang te? Engka ke masigi de imang. Tette engka to, ya ko makmum maderri mo kosong. Pasti nonroi te massempajang. Tapi ya ko meki matanre appalanna mengalirkan air, itu yang paling besar pahalanya. Sumur bor, apa napake te majjenne, lolongengngi appalang, wae jenne na mannoyo ko tanae, nainung olokolo, ininung bere-bere, mattemma loko seri, mattemma loko tanang-tanangi, nabbua de napaja lari appalanna. Makanya sumur bor itu luar biasa pahalanya, Pak. Iya, mengalirkan air. Makanya itu mega appalanna pengairan. Iya. Ide nakkeda ipasolo wae galunna te, de, pengairan. Pak mega to tu tau naseng wae mega gare appalanna naseng mustasi mappasolo wae galunna. Mappasolo wae galunna tau e. Pengawai asanna iya tu. Jadi ini. Makanya tu ampai sitonganna wae natteng agamata ibalu. Karena itu sedekahnya Allah. Iya tu ampai kong kabunna, kayak Bu aja tillau waena. Mode ni lau waena tu kong kabung, itu halal baginya kita minum. Iya ni ko bunna nelo tala de nawedding. Iya ko makkedai nawaeku, makkedai go, saba'na, makkedai kita napodang saba'na de. Naiya tu wae tu, iya ko tu polokki tanana, te lari lokko tu lalo. Iya ko meko mangakui kecuali bunna melo muala de nawedding iya tu wae ka polokki tanana te massolo nappa lettu apa tu. Makanya de tu gaga yang punya jadi air itu bukan milik kita. Itu sedekahnya Allah. Makanya itu ampai mabbalu wae, bajana tau madeceng. Mabbalu wae galong, oh, mega bangkerokna itu. Itu kan mabbalu galong apa? Itu gaga. Napasang ya guru puro, ke mursyid kami itu mengatakan, hindari berdagang air. Hindari, nah, termasuk air galon itu hindari. Sebab passidekkana Puang Allah Ta'ala ibalu. De' namadeceng tu. Maka de' tu ga pengusaha galon na deceng. Tapi mega mi tu ongkosokna naiya poleanna. Engka situ poleanna mupake tongeng mi muanre asli resomu. De' muappamanareng. Iya. Jadi mega tu tutup gulung tikar. De' napada ko es, mabbalu es kan sudah dibeda. Iya. Dia ko es kristal, es saja tidak masalah, es batu. Ini ko wae langsung makkoro ja, itu sebenarnya. Itu ni harangan, tapi itai. Marejji tu poleanna. Yang kedua jama-jama tu, Pak, mabela-bela tu barakana nasa guru tepasensong. Itu tu ka pasensong madeceng, padangkang dia itu madeceng. Ya ko engka pasensong makkeda asele asensongenna anak bola na ipajaini. Itu karena larangan menebang pohon itu. Situ mabela ti barakka. Ya, makanya pada tanah-tanahnya makanya Pak aja taunu. Makkeda tu Nabitta, seandainya engka missengi makkeda mate ko ko bajai, nangka batu karomo ko limammu tanah lalu. Si sempat kau tanam itu. Ya, ko wedding mopi sempat mo tanam ditanam. Karena ketika dia tumbuh berbuah dan itu menjadi sedekah selamanya. Ina tu ampe tomatoatta dulu magala mattaneng, yopo na monre magala mattebbang. Cedde-cedde natebbasi, cedde-cedde natebbasi. Tomatoatta dulu nangka mo tanah kosong, natanangi sokko tu. Kenapa? Karena itu menjadi sedekah. Itu sunnah Nabi. Iyo, ku idi anak monre de, makkagalakang mi mattebbang, namo de ga mattebbang tu, nasaba tebbang bawang, tebbang bawang. Namo de na buah tu, asselena itu. Ini penting. Kemudian tadi sedekah. Yang kedua, tilodongeng. Ya, ko puraki massempajang takiringangi Fatihah, silakan. Bacakan surah Al-Ikhlas. Makanja to ko tabacangi surah Yasin. Bacakan surah Yasin. Itu makanja. Ko tau mate, loki siareki guruna. Cuma ya ko meloki ko pada saat jenazah almarhumah engka ko ki guruna ke kawat itu malam Jumat. Itu hadis Nabi, setiap malam Jumat ruhnya orang muslim yang telah meninggal itu dikembalikan ke kuburnya. Dena rewa lo bolana. Mega putih di salah paham, naseng rewa lo bolana, onrotona mappetua tu kiwana dena. Tidak, itu dikembalikan ke kuburnya. Makanya sunnahnya itu ziarah makam malam Jumat. Iya, ko tullei. Pa iyatu Nabitta tette 11 pi wenni Jumana lao ki buru e, mepi subuh narewa. Iya. Tapi majaramo pa idi makkoro di? Degaga. Namo pu imam tau to. Iya. Makanya kuburan para wali-wali itu rame kalau malam Jumat. Iya namanya Jumat itu maroa. Tu ki burukna wali, utamanya di Jawa, di Jawa itu banyak. Iya metto ko tolo masyarakat kuburu na wenni Jumat tette 11 cadi ditta. Naoni jangkerre ni yang kalinga naoni alati, tattamba betto teppa. Apa makkedaki makkoto matu ko mate. Iyo pi di lao masyarakat kuburu marombongan mi. Nappa lao masseti. Nappa napasang status, "Hari ini ziarah, semoga dilapangkan kuburnya." Aga lapang, na dega mubacangi. Ega. Tapi de nakoto, de to nakoto berarti, de, de. Itu penting. Makanya, ya ko de talo ki buru e, pokok ki bolata mi lodong. Doakan setiap selesai sholat lodong. Kemudian yang ketiga, makkedaka onna sedekah sudah ada, kemudian wakaf, termasuk tadi wakaf, kalian semmeng, napake te mabbangung. Apa iya ko semmeng taddereng ko masigi e, manessa maddekke, iya mi kodi, iya ko rapai panitia nallengi te kota, 40 esso na cappu tu. Iya ko semmeng manessa maddekke, iya naddekke na iya tu insyaallah. Nonroi te massempajang de napaja lari apalana matteru. Nasaba iya tu tau matewe de natattutu kita catatan amalnya. Itu innama tuwaffawna ujurahum yaumal qiyamah. Kama pilino nappa tattutu kita catatan amalnya itu. Makanya selalu terbuka. Jadi aja takkeda almarhumah, de natembus pakkitanna mite keluargana, itu tembus di alam kubur. Bahkan makkeda gurutta Pak Quraisy mengangkat satu hadis, Rasulullah pernah berwasiat bahwa ada orang yang meninggal itu menangis melihat anak-anaknya di dunia. Karena dia tidak sholat. Melo rewa nasehati, degaga lalanna rewa. Makanya seandainya yalengi laleng tau matewe rewa ko lino, hanya ingin berwasiat supaya disedekahkan hartanya. Iyanatu ampai aja tappettu massidekkangi tomatoatta. Tapaseccoreng. Idi massidekka, insya Allah pasti malolongan. Iya ko tingerrangi engka gaga tanre, tingerrangi makkeda napuji ladde kasi almarhumah iye, maka kita bacakan Fatihah kemudian kita kirimkan. Insya Allah. Eloki sareki buruna, aboloki, oloki masyarakat kubur. De nakkeda mapellai to mateni bolo, itu karena sunnahnya. Nabi itu menyiram kuburan anaknya. Idi makkunrai ko to mabboro, iya dibaca sakallahu sarrahu baradallahu wa dakhalal jannah. Iya. Ko de tapala inna a'tainakal kautsar fasalli li rabbika wanhar inna syani'aka huwal abtar. Ya ko de mupa tapala iyaro mate bawang ni. Inna a'taina de tapala. Itu ziarah kuburan. Kemudian ya ko engka serri tuo aja tuddu. Rumput yang tumbuh di pusaran itu aja tuddu, itu menjadi sedekah. Irapikan itu malampe ladde, itu disunnahkan tetap dipelihara. Biarkan dia tumbuh karena itu bisa menjadi sedekah. Mega apa tu to nasa de diudu di cukke. Mega to wita nasa aja dinudu racu bawang ni pada-pada mui. Na mate ati. Sebenarnya itu biarkan dia hidup, itu bisa menjadi naungan semua. Nah, cinongi bere-bere dan itu menjadi sedekah untuk almarhum, almarhum. Kecuali engka aju yase'na, na ure'na tembus lokko tulang-tulangnya, maka malliwenni ure'na noye, itu dimati, dibunuh. Kenapa? Itu dihormatil jenazah. Menghormati jenazah supaya tidak rusak tulang-tulang. Iya, itu penting saya wasiatkan itu. Itu tolong masyarakat buru, ya aja na to majulek-julek ko tu pasada kurang. Itu dilarang. Ya julek ya tu pasada kurang atau sedapat mungkin menghindari. Iya. Pak mega wita tau de najampangi ro. Mega lalo tau lo tudang ko ri yase'na. Nama takko-takko rasa ditappa tudang. Jangan. Makanya Nabitta bikin engka pikkiranna lebbirangi tudangi wara malua-lua maccoro juju molong-molong oli, olimu nanreati. Naiya tudangi batu kiburu. Itu bahayanya itu. Itu siksaannya amat besar. Saya kira, iya, na upangolongan Bapak Ibu sekalian, mau cuma gina pabarakai Puang Allah Ta'ala. Akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit.